Ja, willkommen. Danke. Herr, nú voru að frétta að það eru komið tvær nýjar til okkar. Getur svona aðeins sagt okkur frá þessum tveimur leikmönnum? Já, þetta eru tvær bandarískar stelpur sem ætla að koma og spila með okkur í sumar. Þetta er búið að eiga töluvert langan aðdraganda. Við erum búin að liggja yfir þessu töluvert lengi við Moli á Stofuþjálfari og hluti leikmannar á kvennareyndar líka. Og við höfum verið að skoða þá möguleika sem við höfum haft nokkuð víða í Bandaríkjunum og líka í Mið-Evrópu og víðar reyndar. Og það hefur leitt til þess að við duttum niður á tvo leikmenn í Bandaríkjunum sem álítum að séu leikmenn sem að geta styrkt okkur verulega í baráttunni í sumar og ekkert launungarmál. Það hefur verið stefnan hjá okkur að hafa jafn góðu eða betra leiði á að skipa heldur en vorum við síðast í sumar. Og við ætlum að standa undir því og þessar tvær stelpur eiga að vera liðir í því að gera liðir að því sem að þarf að vera til að standa aftur í fremstu röðu og í topparóttinni í eftir til. Núna Danka og Vesna fóttir í BVF og er klálega hlutur þess að tryggja fulla skarp þeirra? Já, ég heldur getum orðað þess að svo. Það er Danka og Vesna voru mjög góður leikmenn, alveg klálega. En, það er einfaldlega þannig að það eru engin leikmenn þannig að það mjög ekki missa síðan sér ekki hægt að finna aðra leikmenn í stað og við erum búin að því hjá með og það er ekkert launungum mál og þeim er nokkurn veginn ætlað að leysa þessi skor þeirra tveggja og ég óttast ekkert að það verði eitthvað öðruvísi. Þetta eru að mínum að því mjög sterkt í fótboltamenn, báðar þessar sterkur og ég held að það er komið til að standa undir nafni þegar koma til okkar væntanlega mánaðamóti mars apríl, þannig að verða þetta hjá okkur í lágmark 4-5 vikur og það er náttíðan blíð hefst. Mm-hmm. Hvernig sem staðan svona af öðru leiti í hóð? Eigum við eftir að sjá einhverja frekari breytinga eða? Það er ýmislegt í skoðun, já. Ég var eftir að fá endalega svar frá hérna Mattu. Matti er efst á óskalistarum mínum, alveg klálega. Má koma aftur til okkar og brillera hérna með okkur annað sumar. Og hún hefur ekki ákveðið sér endalega en þá, en hún er búin að tilkynna mér það hins vegar að hún byrði um örlítið lengra svigrúm til að taka ákvörðunum. En það liggi algjörlega ljóst fyrir og kristall tært að koma hún til Íslands og koma hún til okkar. Hún er ekki að fara til eins annars lið sem við líst vel á það sem við erum að gera hér og telur sér fitta vel inn í þann bolta sem að hér er verður upp á lagður í sumar. Og er þar alveg hendur svona að skoða aðra hluti erlendis en ekki aðra önnur félag á Íslandi. Og séðan að það undirbúningstími til þessu nokkuð að er núna í hvað við tók mánuði? Já. Hvernig þannig hefur gengið? Ég sjálfur sér mjög vel. Við erum ágætt sem ætinga á æfingar og við erum búin að hafa svona það tempó á æfingunum sem við teljum okkur þurfum að hafa á þessum tímapunkti. Byggjaði upp í þoli og síðan hafa verið í crossfit æfingum, hluta þeirra crossfit æfingar sem henta vel til knattspyrnuiðkunar okkar mati. Og þar hefur mæting verið svona sæmileg, við gerðum vel að sjá hana betri og núna á næstu vikum strax eftir jólin verðum tekið sérstakt prógram í gang, styrktarprógram því við ætlum að styrkja stelpurnar eins og mögulegt er á einu undirbúinnstímabili þannig að komi virkilega sterka til leiks á þess að bitni á hraða og tækni. Það verður tekið svo aftur jafnóð og svo aftur í vor þegar við hættum styrktarprógrammi eða lækkum álagið þar, þá tökum við betur á teknimálum og því sem við ætlum að gera þessu. Þannig að það er einhver byrguð á einhverju að finna? Alls engan, við erum búin að spila fullt af æfingaleikjum og gengið ágætlega, spilum við frjálsan fótbolta fyrstu leikina sem við spilum og hefum svo meira verið að setja upp núna ákveðan taktík í síðasta leik og munum gera það framvegis, bæta við okkur ákveðnum atriðum í því hvernig bolta við ætlum að spila næsta sumar með hverju leik sem við spilum núna eftir áramót. Þetta tekur tíma en við höfum líka þá 4 mánuði fram að allavega Íslandsmóti og þeir vera nýttir vel til æfinga og stelpurnar eru allar mjög jákvæðar, brosandi og lægandi á æfingum, taka jafnbrand á því og vera háu tempói þegar við erum að spila bolta og gera æfingar með bolta og eru bara að koma að býsna vel út á mínum mati, þessar stelpurnar. Takk. Takk.